Welcome, Philippines. Richard Vlogger. Dito po. Ito guys. Dito po. Ayan po. Dito. Guys. Welcome vlog. Dito tayo. Dito. Ayan po. Ganda ilaw po. Ilaw. Ayan. Dito po. Dito welcome vlog. Richard Philippines. Ayan po. Richard Vlogger. Huwag na tayo guys. May patok tayo. So picture out. Tapos ako, Lunes, wala patok. Tapos ako, wala patok. Yan po. Dito po, loob, tibahan po. Yan guys. Yan guys, tingnan mo po guys. Loob, tibahan po. Tayo. Dito tayo, vlogger. Yan. Yan. Ano, loob, tibahan po. Yan. Yan. Yan po, loob, tibahan po tayo guys.